Cain sprach atá leis an íonacht ná ólas a scapa ar an bobl imáta leis na deisina do chorcan cín na Gaeilge fwy strátis fe hamlín dan Gaeilge anas. Is léir go nach mór gamach bêm ar sealafu na Gaeilge comasú sa tangan trídna na córa sidacu sitán ach freisin las mother arms called a tree, Harmon, Tangan, a Corbon. Tasty, when Gafree for Gumach and Pubble, so well to Shanga, August near Phort Láirge, August Kunta Phort Láirge in an umlong, no less Madele Kerta Chapshis and Moro, he or he van Changande, Vecmudini, a Swinver and Janga, August in Tauhi, a town do, so Shin. An tén tá women á riamh go mbeadh tine ar an eolas agus an tionga dos náisiún de gníomhú. Well, an phríomhrud ceapan go chorga don cór le cáin dé thar aon rud eile agus an cór le baile an seo ró lárnach a bheith acu I plán dá gcuid héna orbert ach iad a caint leis an bobal maidir leis tá an túfás gaeilgeoirí istigh an seo an Dún Garbhán a náit na bhfuinmhud na chónaí mé héana na measc agus spéise aing argad báistí a thógáil trí réiling. Achas dócha sin ceiste bach a gom ar an ara agus ar an rialtas is dócha madur le achtaní agus cúrvaim na stratéise agus planan a chomta in ar cahóirin. Bhí an adachas hús ar bhar nist an sonach ceapmíd bhil sé bagáni ag órach agus bhil ein fan ag Comhdháil Náisiúnta na Gaeilge an sachan cás an rid. Bhfuil na hábhar i dtíanais le trí bhíoch a san nuairteach nó seo an rud atá idir láha nó seo an rud atá molta. Ná aríon bhfuil an pléisiú ar siúil. But ní si treis láir leis na gláistí Gaeilge nó leis na Gaeltachta dtí fós mar dheall. So tá siad a plé hamlet gan an prónsa. Mí an plé le áhridí sa chéadlaí an na hós mo chóir. Seo dtíanna a bhain é héin é dó bhí a héin amach san áirteist. Agus níl siad ábhail tá chorá Gaeilge a hasalam nó léon den eile. Agus an tríú phointe ná go mbíonn orthu Gaeilge dhéanana sa chiadblian a chá cadacha an Gaeilge chatha bhuathain san sa tarna sa tríblian agus níl orthu ach mar dhéanann siad féin Gaeilge chu an uaill dhéanana. Agus phointe dearnach eile ná in na stáit na héireann ní léon cuairsa do bhunbhuntóirí go d'ábhridaí á rite trí deáin na Gaeilge. An t-éan cuairsa ar oileán na héireann go bhfuil sé sin i gceist thabhairt thasna a dhéanas. Ceann is mar léal ar a gcéad ar nám bhí idir a gcéire aonachtaí agus dtuairimí óghaoine maidir le oifig an chomisinéir teanga agus an son gan bhí idir thart an teacht an tsa agus dó bhí idir haon go raibh an tifigeach an tifig féin le chur isteach féifig an ombudsman agus an neamhspláchas a bhí mar bhunús an bhunús is tách dí leis le oifig an chomisinéir a tháinig neamhspláchas sin a bhaint an oifig sin. So is dóigh an oifig más féidir libh an éachar aonachtaí a chur raidh go dtí raidh na Gaeltachta ar an suíomhidirlín tháinig nasc an chuige sin féineach teanga. Agus an ceann is tách dí ní gá Abertí na meistí mór fada scríomh fiúán na háin nach lína nó ghórá go dtacaíonn sibh le neamhspláchas oifig an chomisinéir teanga nó má cheapann sibh go ceacamach níos mór a dhéanam a bh cuairsaí a dtacais na féar dé is ceart dóigh labhairtamach agus ar dtuairimí a chur an uaill dóibh. Agus tá deis an idir seo is dóigh an labhairmí éile chuige sin féineach teanga nach áilithe ach éag tuairimí eile bhí cheartaí do chur an uaill dóibh chomh go háitiúil nó ina Gaeilge náisiúnta. Míd anna bhaíocht an cargléir tá cag a bhí an feimúir san na ngéad na ngéasach na gléir chur fáil a sé go húntach. Mí an achfaní an stoch a gáltacan as mín caim ar sacha gáns mas achfaní a an tálí agus sacha ceisead a meisea sin na dala raig meag na achfaní cíana meag cag fó saun a sé sin a fíorháltach meag cag áns a bíon teimach roing. Measam gur gá go mbeadh fórum de haisicin chur le chéile didi atá ón bobal áitiúil daoine atá i mbun ó thiobh antá pobal bhunaithe mar a dearrtha i gobair go deonachan san phobal ó thiobh an cultúr ó thiobh an deangan ach chumáile sin mardruach mé hena féin an cuair le cáin dé an cuair le bhaile
na structúr na sheirbhísí réaltais atá ann go mbeadh chomh nasce idir na drama na suidsón ar fad ach go mbeadh an sócha an rud a teacht ón dalamh suas seachas an tráile. Go mbunú bhí fórm chun breanúir céanna céimna eile go féidir an bhacha ní go bhaint a cheantar do bhéal na néiseacht don chumdé don chathair agus don chumdé Denny Cogan is shooting a goal. Get the gaffer of the modern curlers and all this at all. Alan Maston Fogel, August Jerome Mitchin, air Niagara degrease the high brew, the coy brew. Nice more than a kill there. Cashing a crop and keep going.